Assigiinngitsunik isumaqaraluarutta-luunniit ataqqissavagut. Hans Egedep nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorlugit Kommuneqarfik Sermersuumit nalliuttorsiutigineqarnissaanut isummersortut oqallisileruttorput. 84-immi ukiullip Ane Sofie Nielsenip Hans Egedep nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorneq kommunimiit malunnartinneqarnissaa pingaartitaraa. Pingaarutilimmik anguniagaqarluni, angusaqarluni. Taama nuannertigisoq, suna taama nunarput taama angitsigisorsuaq siaruarfigivaa. Taama sunaluunniit anguniagaq inerittulik pingaartupilorujussuuvoq kinguliinut. Uanga taamaattumik borgmesterip isumaqatigisinnaanngilara. 19-inik ukiulik Seqininnguaq Poulsen peqatigiiffik Nalik Kalaallit Nunaanneersoq allaanerusumik isumaqarpoq. Nuannaarutigeqaara. Isumaqarpungalu tassa eqqortumik aalajangersimasut ilami pissutsit allanngornikuugamik. Massakkullu kulturerput kinaassutsipullu imaattoq pingaarutigigatsigu. Nuummilu innuttaasut Hans Egedep eqqaassutissaanut tapersersuisut tapersersuinngitsullu arlaqarmata Hans Egedep ajoqersuiartorluni nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiornera malunnartinneqanngiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit aalajangerpaat. Tassa saqqummiunneqaqqaarneraninngaanniit malugisimavarput inuit assigiinngitsut tassani isummersortut. Taamaattumik aamma taakku aallaavigalugit aalajangersimavugut taanna taamaatillugu. Tamatumunngalu taarsiullugu Nuup Hans Egedemit tunngavilerneqarneraniit ukiut 300-nngortorsiornera 2028-mi nalliuttorsiutigineqassasoq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip oqaatigaa. Taarsiullugu nalliuttorsiutigissavarput Nuup tunngavilerneqarnerani 2028-mi. Taamanikkuminngaanniit ullumikkumut aamma ineriartorsimanerput inuiattut kulturikkut taavalu aamma immaqa naleqartitagut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik nukittuutut inuiaqatigiittut ineriartorsimaneq nalliuttorsiutigissavarput. Tamannalumi 19-inik ukiullip Seqininnguaq Poulsenip isumaqatigilluinnarpaa. Paasisariaqarparput imaattoq massakkut kulturerput kinaassutsipullu pingaarnerpaasoq uagutsinnut. Ane Sofie Nielsenilli ukiunik 300-nngortorsiorneq nalliussinneqartariaqarsorigaluarpaa. Hans Egedemi Nuummik 1728-mi tunngaviliisoq Ane Sofiap pingaartikkaluaqaa. Taamaattumik Nuuk tunngavilersimassavaa pinngitsoornani tamakkua najoqqutaralugit. Taamaattumik uanga illuartitsinera sianiilliornerujussuuvoq. Ajunngilaq. Ukiut taakkua qaangiuppata atorumaarpagut. Tassa Hans Egede pisuulluni nalliuttorsiutigisarput.